Aran Jones ydw i. Dwi'n awdur dull dysgu Say Something In, ac oedd gen i'r gwaith o gwneud diwrnod dwys efo'r celebs ar gyfer cyfres iaith ar daith, cyn iddyn nhw fynd ar y lôn i defnyddio'u Cymraeg. Ar y marciau, barod. Awch. Be sy'n occuro? Hello, Prynhawn da. Be sy'n digwydd ma? Be sy'n digwydd? Siarad Cymraeg. Ia. Ti'n barod? Yn ystod y diwrnodiau dwys, oedd y celebs yn gweithio'n galed ofnadwy ar y gwersi sydd gyda ni fel rhan o'r cwrs SaySomethinginWelsh. Ymarfer siarad. A mae hyn yn gwersi sydd yn rhoi chi o dan lot fawr iawn o bwysau. Dych chi'n clywed rhywbeth yn y Saesneg. I need to say something in Welsh. Dych chi'n gorfod deud o yn y Gymraeg. Mae rhaid i ni dweud rhywbeth yn Cymraeg. Wedyn dych chi'n clywed o yn y Gymraeg. Mae eisiau fi dweud rhywbeth yn Cymraeg. A mae hyn yn swnio'n syml ofnadwy, ond mae'n rhoi y fath pwysau ar y menydd mae'n gorfod iddo i greu atgofion. A'r atgofion hynny nes ymlaen sydd yn troi mewn i allu gynnal sgwrs. Achos dysgu Cymraeg. Achos mae dysgu Cymraeg yn ddiddorol. Yes! Mae dysgu iaith arall yn heriol iawn. Dydy o ddim yn rhywbeth hawdd. I've started to learn Welsh. Taith emosiynol ydy dysgu iaith. Ac os ydych chi'n gallu credu yn y broses, ac os ydych chi'n gallu credu yn eich hunan, wedyn ydych chi'n gallu llwyddo. Dwi'n wedi dechrau dysgu Cymraeg. Excellent, well done. Un peth mae dysgwyr yn cael yn anodd ar y cyfan, a dod y celebs dim gwahanol efo hyn, ydy'r awydd i reoli'r broses, i wneud yn siŵr bod nhw ddim yn gwneud camgymeriadau. Dwi'n meddwl bod hoffen ni dy helpu di. Hoffen ni dy helpu di. Wel, camgymeriadau ydy'r peth pwysica un pan ydych chi'n dysgu iaith. Mwyaf camgymeriadau ydych chi'n gwneud, cyflymau ydych chi'n dysgu. Dyna ydy'r cyfrinach mawr. Ges i bwynhau yn arw iawn, a'r rheswm pennaf am hynny oedd bod nhw wedi gweithio mor galed. Yes! Pan oedden nhw'n mynd allan yn defnyddio'u Cymraeg efo pobl deall ydyn nhw, oedd o'n dewr ofnadwy. A dwi'n hynod brawd o bob un ohonyn nhw. That was your first 6-word sentence and you nailed it.